Igama? Monito Shipila. Hayi, angikuzwa, khuluma kakhulu phela. Monito Shipila. Uphethwe yini bhuti? A ni tivi mara a ni tivi. Xiluma xa mina xi huma swilo swa ku basa, a ni tivi swa ku yini. Ha ha ha, wow. Wow. Uthini kahle kahle? Angikuzwa. Kahle ni vutise munghana wa mina a ni wo lumiwa, ni lumiwile. Ulumile. Uthi uphethwe yini? Oh, une drop. Ya, ku va le drop la Joni. Okay, ithi ngizobani? U la fona. Eh, kanti ukamele ngenzeni? Ngoba msebenzi wami. Vula le nto sibane, sokwazi ukunceda. Hayibo, nangu umuntu bo. Yo, vala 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 vala. Sho, umshangano into encane kanje. Tsongo. Yo, hayi shem. Ngiyamzwela naloku lumisile shem, uvele wabona ukuthi asikho isikhudi. Itsongo. Manje amakhondomu wani ngasebenzisi futhi. U vula leswi? Yebo. Angithi uyabona nawe vele. For free. A ni ma rhandzi, a ni ma rhandzi. Into yakho. Yanyanyisa nokunyanyisa yazi. A ni ma rhandzi, a ni ma Ncane rhandzi. nokwancane. Itsongo. Isaba nekhondomu nje mara ncane. Mara amahlanganiso. A li nge ringani muzi condom, a li nge ringani la condom. Alingeringani into encane kanje. Amahlanganiso aze aphethe galeni. A ni vula swa ka e-e. A li nge ringani condom la hi ku yitsongo lexikulu. Hayi, into enizenzayo, hayi. Hamba sizona. Hayi ke ngicela ungilungisele isipuni sakho ke zo-finality namhlanje. Swi lava ni tlhava ni tlhaviwa. Yebo, kanti wena ucabangani? A swi endleki nyana hi swiphilisani. Ku lava ka ni tlhaviwa. Kamele uhlatshwe lesipuni lesi. Uphi nale girlfriend lebo busy nayo? Ungayilethanga yona. Ayi a na mi tivi mina ni kuma na ebyaleni. Hayi ke, usaza kunya ke. Angithi kwamele i-condom le isebenzela for protection. So umkhuba ejwaleni, usetshwaleni hambile ugele. Asiyeke sibhuti.